Hanusiyoro wonto kato eruntsi erusatsi Daaqoone Ayyele Kaasahunena erusutta lakkuntso taafo eruntsuku. Adena, Yelena, Ayana Geeshshuna, Bijju wontoyidi nu aadetse. Kuttuttese wonto gerito, Ayana Geeshshi kafona kafutti, iyese godoa, godoaka, awonto kato siineesito, wonto sawwona uddimodhiya hiyese, Ameen, e kafetey, e jergetey nu garappa artuwa wontose, kuthay, galatay maaquway. Yeydiw, geejetena Yesuusa yella Maariyamese, geeshshi gerutuse, Yesuusay uso kusso kutsana, kuthay uzzise maaquway. Wontoy nuu marete, wonto matsokke, denso matinu beene, wonto katoy, aadekkoydi, jashshoppita aydinesa. Geeshshi Luqaasey diizzo modhe oduwaka, e ollam''e, taabo tammi gara. Ha''en awonto katoy, nuuse ohese orge woossoy, hasaha bakkaaka nuu jashshushe zeere, wontona nu iichenke beysesakko. Uddime, angusse maaqe, geesh fishsharoaka, wonto katoy, jashshoppita, hinumban jashshushesha, aadekkoydi, jashshoppitaydi, nu umiyappa nuu dentsese, nu hargiyappa nuu loolusese, gobbe nuuse indi, magguse modhe odo'a ansosi, abombasuna. Wontoy begeeshshi katona uddinuuse addusuwaye. Wontona ishito, jashsheydiyoy, hatte du'oydi, oo'onne leemo kessinu gare zeere maaquwasso. Jashshey ha'es dheeggete, ha'asuna kunu gareydi, hoodona nu gade magana miije maaquwasso. Jashshey du'e yemen, hoodemen gardese zeerekku. Jashshe gishan hatussinu beekkete, jashshey nuuko yoone zeere uddi, nu garappa mahese osa dheebekko. Uddi zeeresen iichuuttesesa maaqekko. Wonto gerito aanxi zeerewaa nu yesuwaa kaa'osa nuu dheebussesa. Gobbe nu mahe maratse dheeddi, nu umiyappa nuu denses baassoydi, nu yesosen uun higilesaydi, aafunse nu gusse wontakko lagesa. Nu go'uwaanke, nu maruwaanke, nuunu inxo'orosa, nuu mahe laga, jashshushe zeeritakko, hasaha bakkaa kaayesa. Tettonaw assi, hatte nu esiyaase beraaka, laga ogeyanna, laga addaanna, jashshuse zeerey, laddese beraakakko nu ese. Nu aafena modhete nu beewwaa bera. Nu washena modhete odo nu siwwaa bera. Nu urxumey modhete zeeruwaa beraaka, laga addaanna nu jashsho beraakakko nu ese. Laga ayne tooraaka nu esiyaase beraakakko nu ese. Wola ehe dheebe tooraaka, wonto katosee dheebe naayyaaka, modhete hanta hante sazaakko uddi nu ese. Wonto naashito, nu yesuwaakan hoodo lagitakko yesa. Indo na'i, beindo na'i suutse gussese, higilso dheeddo beraakakko nu ese. Nu kese nu gelena, nu aqo feeshshuna jashshatse nu maaqorosa, nu giddaaka maggay sintuwanke, yeeydiw gafete yesona nu ese beraakko nu ese. Hine wonto gerito, hasaappa nuu kesse osa nuuse maaqesi, nu jashshe baysesi, uunewa. Haanxi zeerey nu yesuwaaka maaqorosa, mata zeerey abombana. Wonto en abekatona, Nuesese maaqesa nuuse ohowaye denso numato wonto katoy nu murese ewordo zeere gaxese nu uddise abbayyo maaqe addaame gisha nu dentoose nu uddume burussi kuttana medhutta addaamey jasho jashshey fettonao gobbe kengwa jashshekko ha gishan geeshshi daawitey bezingallo zingaleyaka zingala 43ppe taabo 12 gara atsiti kutsuttese medho bemaaqesa bahallo woggaka baane keemokke ubishshoydiqoy yeso kengwaasa miyaara ushiyaraw eresa haydhi denduwa keemokko umaaqe uune atsi kutsa kenge medho bemaaqesa hallaasiti laatti bejergetena nu medhutto kutsana hasaha bakkaaka esumen nu yoodosa erdi nu esorosa nu mahuwaye hine addaamey waan jashshatse emaar jashshey waay esade gesso aan bisha jashshew addaamey jashshosh nu durke addaamey nu uddisa abbayyo maaqes jashsho jashshey fettonaw gobbe kengwa jashshokko ejashsho abaswara nu ittaayikkete bekutsa maaqichashe be'osa yeso ezzise maaqicha wontokko edheeddese uddinaw nu erenke bemedhutto medhona kuttuttese medhokko emaaqicha addaamey pacete kengwa kumete kenge atsekko emaaqicha wontoy esuse maaqe zeere uddi kunsi beydo geede alsuwa kan medhutta medhiti gara uddi kaatemati emedho medhokko emaaqicha afaanna befangena woxe kafose sahaannan betokena qaadhe wora bo'ose yeeydiw waatsi gidda hante lubbituse uddi sunse suntsi usuntsunan xeeydi woossicha wonto ayyaana geesh esukka hante atsekko addaamey maaqicha garma garmaayid worba worbayid xeeygicha xeeydi woossicha puulathatsekko emaaqicha hine yefuula kengicha addaamey kutsana medhutti kumete kengicha addaamey hasaha bakkaaka yese medhut uddi adeto kengicha addaamey yashshatse emaadhus zine wora bo'ita usuntsina xeeydi woossichashi hanzo kana bochuna ejashsho kana uway esa jashshusho bekengicho gobbeni edheeddo beda'aakan sekke hanke equuxxo biyaamare atse edheeddo jashshe appan biya kessesa edheeddo ehanto hantay ehaley ebaysoy esa jashshatse wothatzen emato ha'e gishan hiillatatsi Selemooney payankete Selemooney beyso fisharoaka e ottamme taabo 24 gara cubbatsiti jashshoy uqne gara eyeseydik oyne keda godoppa yowwaas beenna bahanto hantanakko ujashshe ujashshen ugarakko eyese nu yesuwaka nu jashshushshasi nu jashshorosan nu mata zeerey abomba emaaqenke nu oyccera nu ere addaame wothathe matasi modhete dheebekko yesuwappa haybo oge esa durtasi. Wonto kato seeme በአቾ ማቾ በሲዶ ወጋኮ ወንቶ ኩታሜ በኩታ በጋርሶ ወጋ ካኮ በኬንግቾ ኩታ ዴዲ የሶ ኬንግቻ አዳሜይ ሃይባት እማዶ አቶሴን medho fisharwaka e olam'e taabotamma izzupi gara wontoy aatti yele gennetiyaka yese mithaafe uddi muwwa maaqe baasa modhetiyara iitetiyara eruse mithaafe muudoppuna oo'oydi የምጽአፌ ነሙታ ይከቴ ነሙነ ወንቴ ሃይ ቦኮና ሃይ ኤይዲ ወንቱንቴ ካቶና ኦቶ አዳሜን ወንቶይ ኦቶሳ ካፌ በዴ ዶሳፓ ደንዳሴ ደንሶ ኬንጓ ሃይቦ ኤሃይዶ ኤጌደን ውድ ዜሬይ ኤሳዣሹሾ ካተደገተን ኤሳ ኢሾ ሞዴትያራን ወላ ኤቃንዶ ውድ ዜሬና ጎዱቴሳ ኤማድho ሀኤ gishan wonto katoy hiillatatti Selemooney hayankete Selemooney beyso fisharwaka e olamtamma hazzuppe taabo bijjigara cubbatsatti uunen gooddo baasakko ewoxe esa zeerday baasakko beesew ejeejeeydi qoyne wonto naashito nu yeso yesoaka nu zhashushesh nu feysha qona modhete nu dheeddos nu hante hantana suuzutte nu dheeddosi haleyaka haleyaka wontoara nu dheeddo gisha emaadhakkochi አዳሜ gafetey wonto dheebe emaaqicho gisha tagerito nunich aadena wonto katona yesiya kaanuwese egeeshi katona woossuttiya kaanuwese wontoy nu worgenniya wontose nu bente goduwa kaanuwese wontoy nu xeyggenniya exeyse siyidi nu kohe goduwa kaanuwese nu hamo nu qaadho wontose bishushiya kaanuwese wontoy kuttana egaddo goduwaka miimetena kafeya kaanuwese nu durke iishshay addaame gafetey miimete dheebekko waayidiyara nu ittaaykete wontoy kumete kuttana begaddecho goduwaka addaame yoodi dheeddikko eese wonto katoy nuuse o henke medho fisharwaka e o hayze taabo hazzuppe tammi aalo qamana gara wontoy uso worgiyaka eyesesa ekaton usiidoydi ko'ayn eburuwappan aachuntese woraaka ugello wonton addaame xeydi ayanneese abagaranneese aseydi xeyde oyco addaamen gennetiyaka ne katota siido gunden tamaadho gisha tajasho esumen ta aachun toydi be wontose emato wonton gunde neesesa uunne ko'ota muudoppuna taydecho mitxaafiyane muudo dolloppuna taydecho shuwa ne dollo takatosiya ne inxadho yeenase ne xardo yeso neese induusso taansee ne dheeddo gishaa takatomen naacho matho ne garso gishaa ne wordosa neese induusso neennan ha sahay cashuttee samaaqwayeydi eshaatto ha sahakan eleydi boyndi muwaydi. gafathe maadhe sorosa emato የኤጌዴን አዳሜ የሶይ ጬንዶ በቡሮን በጌዴን ኤቤዶ በጎገን ሰከ ሃንከ አርቲ ኤቤዶ በዳአካን ኤቁጾ ኤየሰ ጎዱአፓ ኤሳ ከሰሰ ዳንዳዬ አት ኤዴዶ ኤኡሜያፓ ኤሳ ደንሲ ኤሰ አት ኤዴዶ ኤዛዋካን ዣሸይ ጌሎ medhi eziyaaka egellese cenchaappa kesse geeshsha athe edheeddo ehallo haliyappa dendase egoogey uddi ceendo beyesuwaakan uddi modhete edheeddo ayyaana geeshshi egarappa dendo egundusso bahallo halena ebborso ቢያገቸሸኒ ወራ ከአቹንቴ ኤጻርዶ ማቄባሳ በቂኖ ሉፉአፓ አቹንቴ ዳንዳዶ ባሶ ወንቶ ገሪቶ ሃሉቦሴ ጎቤ ማቄስ ኡኔዋ ኤሃሎ ሃሌሴ ሻሞ ኡቁሴ ዳንዳኤ አቲ ኡኔዋ ኡኔን ባሶ የኤሳፓ esa kessese danda'esi biddi wontookko ezhashshappan esa kessese danda'esi zhashshoppunaydi gobbe inge wonto katookko hae gishan tamuxurekkeese saydi wontoy xeyggicho geeshshi daawitey bezingallo zingaleyaka zingale xiithe lamtamme bijjo ኤኦ ቢጅ gara ta'aafen afaakata denso bakka garanan sekke hanketa beedo tamba maresi ayappan eyooneydi tamasso taamares taamins esses en unten taase ingesi sahan afan medhawon tokko taydo aadewokko ኑቡሮ ባዳ የሶሴ ኑ ባልኡሳ ጩቦሴ ኑ dheebese nu facetese gobbe nu mahe maratti wonto wokko nu yeso yesona uddi wonto gobbe mati aadethona miindi nu marathe nu kaforosa geesh ayyaanay nu marwaye wontona ishito nu higilsa zeerey abawa nuuse oshice dheedda zeerechi nu kese nu geliyaka nu madhunsaasiti gobbe nu bursorosa nu mataasiti nu onne alsi nu gafusiyaaseesiti abitawa yey wonto katoy ohenke haanxaaffa nu kessesi wontokko nu marese danda'esi nuuse emahe jergetekko wontona ishito wontoy hasaabakkaaka athe emedhosi ehalena haluthese maaqwasso ebaysonan baysese maaqwasso wontoy athe emedhosi hayd ebayorosa emaadhobaanne yesona eyesorosakko maaqe baasa athi yeley ta haydho baasaydikko hayboara eiginte geeshshi wonto katoy ohenke geeshshi yayqoobey diizo woosuwaka e'o biddo taabo 15 gara iita col'oy cubbo ixiiquse cubbon dicishine haybo iyele eydonke haybon nuuko yooro samatasi nunko baaka wonto maaqwasso nu bayo woruwa wontoy nu hay orosa nu medhoba kaati eloolo woggay ellune nu elooluse wontayyonne cubbona harguttese nu yeso loolusese eyoodo. ኑሃንታና ኑኖ ቁቶባዲ ኑ ሎሉሲ አዮዳ ወንቶሴ ኩታይ ገለታይ ማቋዬ ወንቶ ናሽቶ ኑቦቱቶይድ መትሲያ hiyesso ታዘይረይ ሲንቷሶ ሂያ hiyesso አያናና አቾ የሶና ጎቤ ቡርሲ ሂግሊያካ hiyesso ወንቶ ወጋይ ኤሎሮ አሎ ወንቶይ ሎሉሴ ወንታዮኔ አሎ አዴቾ ጎቤና ኑወንቶ ከፊኖ አቱኬ አቴ ሃሷ ወንቶይ አቱኬ አቴ ቦቷ ወንቶይ በናይሽታ ኑምባ ማሲኑ ዘዋካ ዮታኮ ዮኔ ኑ ኢንጻኢያካ የሱኔ ኑ ኤሄሱስ ኑ ባያካ የሱኔ ኑ ወርጌሱሴ ኑ ኡሚያፓ ኑ ደንሲ ኩታና ኑ ኤሳሱሴ ኩታይ ገላታይ አንጉዘቶይ ጌሽ ኑ ወንቶሴ ማቋዬ ኤሎሎ ወጋን ኤሎን ቃካ ወንቶይ ኑ ሎሉሴሴ አቲ አቱንቴና ሃሊ ኤሃንቶ ጩቦሴ አቴ ማድhi አቴ ሎሉስያካ ኤዮዶ ወንቶ ከቶይ ኦሄንኬ ሃይቦይ ሀሳ ባካካ ቢጃቱና አዮዶ የሱሳናን ሃይቦ ቦሳይቱ ጩቶ የሶኑ ደገሶይ ደይኔንኬ ኑሰ የሶ ማድhi የሱሳይ ኑ ሎሉሴሴ አቴ ማድhi የሉትያካ ኤዮዶ ቡሩስን ካዮና እዘሩተቾንኬ ወንቶናን ካዮ ዜሬ ኢሳይያሴ ፊሻሮአካ ኤኦላፔ ታቦ ታማ ኦይድገራ ወንቶይ የሉቴሳ ኤሱና ሂኤሮሮሳ ወዱሮይ ወዱርቴና ኢጺቁሴ ናኢየለን ኢየሌ ኤሱንቴን አማኑኤሌይዲ ጸይጌ ኤሱንት ብርቾን ወንቶይ ኑራ ኤሰይዲዮኮ ኡድወጋ ከኑራ የቻ ወንቶይ ኑዴደቾ ሞዴተ ኢንጌሴ ሞዴተሴ ኡዲ ካቴማ ቀበየሌ ኑኮ አንሶ ሞዴተሴ ኡዲ ካቴማ ቅቻ የሱሳይ ኑፌቃ ካየቻ ቃንጌ ኬላ ወዱ ሰሰ ኤዮዶ ጨንቻ ካን የቻ ሉቦሴ ፎኤ ኢንዶ ዣሸናን ጎቤ ቡርሰቻ ሉቦሴ ጎቤ ኤጩልቱሶ ጌሽ ሉቃሴ ሞዴ ኦዶ ኤ ኦላምጴ ታቦ ሃዙፔ ታማ ቢዚ አሎ የሻንካካን ኬሞ ካኪስኔ የቀማ ዳዬ ማትት ኡየቻ ይድቆይን ወንቶ ወሳትትን ኡሱኮ ኡዶ ወንቶ ኩታ ፎኤይ ውጎጊያ ካፋዶ የማትትን ኦርጀዣሸና ኡኩንዶ ወንቶሴን አቱሴን ኡፌቃካ ቃንጌ የቾ ግሻ ኑባይሴ በወሳትቷ ወንቶይ ኑኮ አንሶይዲ ኢታና ኡዣሾ ወንቶ ወሳትን አደኮይዲ ዣሾፒታ አትቱሴ ኡዲ ማጋማቄ ኦዶኮ ሂኑሴ ታኦሄ ሃንዞ ዳዊተ ኬቻካ ዳዊተ ውዲያካ ዳሌማቄ ክርስቶሳይ ሂኑሴ የሉት ቆሰይዲ ኤኦቶ አዴዎኮ ኤሱሜ ጋሬ ሞዴ ኦዶ ይባሶ የሱሳ ደገተሜ ጋሬ ማጋይ ባሶ ኑ ሎሉሴሴን የሱሳይ ዮዲኮ ኤየሴ ኩታይ ገለታይ ኑ ሎሉሴ አዮዳ ኑ ላቱሴ ማቋዬ ኤጌደቺ ዝነ ኑ ዣሹሻሼ የሱሳና ኑ ዣሹሾ ኦሳኑሴ ማጣ የሱሳና ኦሳኑ ደገሶ ዮናሴን ሃይቦሴ ሆዴ ኑ ቦቶ አል ጭራ የሶን የሱሳና ኑ ደገሶ ጋላታይ ኩታይ አንጉዘቶይ ኑ ሎሉሲያካ። Nu atsemahya yoda wonto se maaqwaye wonto naashito biddizere nu gaxorosa haworge Yesuusa aadetsey diyoy nuuna goshunaw cee utti yeseyow maaqwasso aadetsoyoy ba aadsso Yesuusa hantana beysekko nu aadessos esa bish yesese emaaqe gisha nu aadessos aadatsukoydikkete aadena yessi nu aadesso Yesuusa beysekko nu aadessos eehakkoydikkete wola eeti eehana nu esesa beysekko baaka loollikko nu eseydi modhete aafe aafaxe nu dheekko nu loolusiyaka yooda Yesuusa suthi mithi gara suxiyakakko nu yese laathi bejergetena haanke yese lakko haleyappa nuukakkoaye aadewokko nu loolo gisha nu hanto hantaye baasu nu garappan kaarutta miizhey baasu beloolose saha boottay shanka hodhi kessay baasso looloy nuuse emaadhosi nu hantos baasa yahona nuuse imuttese imokko wonto katoy ohenke geesh Yohannisey diizzo modhe fisharoaka e ohaydze taabo tamma izzuppi gara Yesuusa aadetseesiti koolo aalo yeso uye soro sabaaka ubaawwaanke wontoy be'e hicho biddiyele hasaabakkase yahona gars indi qoyese egeedechi loolla athiti yeso degessa lubbiti loolla athantakko hante uso worguse ba adesso Yesuusan aadena ba aadessosa hantana beysekko eworguse waahidaara nuikkete uddi modhete hantana ekato kafena yesekko nu eworguse oo tani loollikko ta yese ha egeede ta hante hantay maroasso nuittaikkete halathukko nu maaqe wonto katoy ohenke geesh Yaaqoobey diizzo woossoaka e ollam'e taabo lamtamma izzuppi gara kathe keengoa achchoy haydhesesa emaaqenke yeydiu hanta keengoa aadethoy haydhesesa koydi qoyne gere lakkakkota lakke lubbo keengoa achchoy haydhesesa emaaqenke yeydiu hanta keengoa aadethoy haydhesesa koydikko eyne ha'e gishan wonto naishito lakko cubbuwaa kanu maaqeesume haybo ogiyaa kan nu qaadheesume Yesuusana miindi modhete hantana esa addusisine nu yesorosa geeshsha ayyaanay nu marwaye amen. Ha'e buro nu hanto hantana nuuko maadha zeere erakko nu ere nu gundussosa yashshathe nu maadhosa gobbe nu bursosa erakko nu ere yeenxi appan nuuse osa maaqe Yesuusay saha zeere uddi nu iichorosa osa nuuse maaqese eyelutto esunan nuu yashshushichashe saha zeere uddi nu iishsho hanzoseydi denso nu mato kato alsese wonto gerito nuu yashshushashi abawa hargesuwa nu yashsho nu yashshushash haybuwa ezime nu yashsho shijeetesuwa nu yashsho gundusathe nu maadho gisha nu yashsho gero nu yashshusha zeerey nu yashshorosa nuu mata zeerey abombana hargekko nu ikkete Yesuusay nu gisha hargutti suthi mithi gara suxutti cubbona hargutta nu esese dhale maadhi yoodi qoyese haybokko nu ikketese Yesuusay. Sekke nu hay oanke nu haybo haydi yesonnuse indikko eese o jeetekko nu jashshu shesha nu itta ikketese nu jeette sume nu jeete jeetti nuumeydi keemo cancala kawoydi kuthana nu yesorosa nuumatikko eyese tagero essa nu yese godoy baasso zawa keenguwanxikko yeenxi zeerekko nu jashshu sheshaydi nu itta ikketese hoodo baaka ezziya kanu yesesa uddime gare afa zawa nuuse indo nu gundesen nu borso fasheshe nuumeydi sutti mithi gara gunde suxutti ayyaana maa'o nu emaysso ha egishan nu jashshu sheshi baasso yesuusanan nu iisho baazeerey baasso wonto gerito ha egishan nu osa maadha yesuusa aadethena miindi esuna nu esaara nu jashshushe danda'e zeerey baasso osa nuuse maadhaasus bi'a ullayssi nuu keddussaasuse cenchaappan fo'ya nuu ooda laathuse yeydikko ehutteydi oti nu dhaluwa ehantase kuthay galatay anguzetey yesuusase maaqwaye nu siido wonto katona siye goshew emaadho baanne yesona nu yesorosa nuumahuwaye ade jergetey yele ehay ayyaana geesh kafetey uddi woggaaka nuura yesuwaye kuthay galatay nuwontose maaqway. Ameen.